Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab cua los yog tom vaj tom tsev yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv Txooj Vam Yaj tawm tuaj saum huab cua no yuav tuaj tham ob peb lo lus raws li tej xwm txheej tshwm sim nyob rau ib ntu los no, tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom tub YouTube yeej muab tham thoob ntuj los yog yeej tshwm sim siv so. Hais txog ntawm peb cov ntxhais Nplog los yog nkauj Hmoob Nplog nyob rau Nplog teb, tib co hnub nyoog qis qis xwb, cov laus pav Suav coj mus tsuav ntsuag thiab coj mus ua las voos liab qab tso rau hauv YouTube. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg los yog xuaj coob sawv daws kuj tau los hais tias yog cov laus pav Suav saib tsis taus peb tsoom neeg Nplog, tuaj tsim kev kub ntxhov, tuaj tham lais kom muaj kev puas tsuaj puas ntsoog nyob rau pej xeem Nplog los yog tuaj rhuav tshem peb haiv neeg kom muaj kev puas tsuaj puas ntsoog loj. Tus hais li cas los muaj, tus ho cem cov niam cov txiv, cem cov tub cov ntxhais los muaj, hais tias yog raug haub raug ntxias raug dag. Mas tsoom phooj ywg sawv daws yeej muab hais ua quav ntsuv nrov ncha nrhi thoob lub ntiaj teb los yog tej duab yeej muab tso puv ntuj puv teb tau ib ntus los no. Tiam sis raws li kuv Txooj Vam Yaj kuv xav mas tej zaum yuav tsis yog Suav tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb Hmoob los yog hauv peb Nplog no. Qhov tseeb tiag kom sawv daws muab coj los xav zoo zoo hais tias yog tsim kev kub ntxhov yog cov laus pav Suav los yog zej tsoom Suav, lawv tuaj txog lawv tuaj phov vaj cuam vws, tuaj nam liaj nam av, tuaj khuj hij npas qhav tus ub tus no, txeeb liaj txeeb teb, yam tsis muaj kev tso cai ntawm nom tswv, tsis muaj ntaub muaj ntawv, tsis tau kev pom zoo los ntawm leej twg, ua Suav niam vaj, ua Suav niam luam ib tog tuaj no mas kuv xav tias yog. Tiam sis nej sim muab coj los xav seb puas yog li kuv hais thiab. Hais txog tej teeb meem no, qhov tseeb tiag kuv xav ntshe tseem yog peb cov ntxhais Hmoob mus tha lais Suav lawm. Vim rau qhov hais tias Suav raws li cov duab video sawv daws muab tso tso tau pom no, mas rau qhov tias Suav tuaj nug tias lawv hnub nyoog muaj tsawg xyoo, lawv hais tias lawv muaj 19 xyoo, twb tsis qhia 13 xyoo. Cov me nyuam ntxhais peb ntsia hauv cov duab no mas muaj 13, 14, 15 xwb, yeej raug tsis tau 15 li os. Tib co mis txawm luaj qe paum luaj rau tshis xwb ne, lub nyuag paum liab pliv li lub nyuag paj taum mog xwb. Tiam sis nws twb mus dag Suav tias 18, 19 xyoo, 20 xyoo, Suav thiaj coj mus. Suav tsis yog tuaj npas qhav thiab ne, Suav them nyiaj rau nws zoo siab mus. Yog nws tsis zoo siab nws mus dab tsi? Suav coj nws mus txog muaj cov nab thij, muaj nom muaj tswv, muaj cov tau kev ruaj ntseg. Yog ib tug neeg twg lam ua txawv txav rau lawv kuj mus qhia rau nom rau tswv, nom tswv kuj ntes. Tiam sis qhov no nws ntshaw nws nyiaj, nws txaus nws siab mus nrhab ceg rau Suav tsuav ntsuag, nws txaus nws siab mus liab qab. Es yog nej saib cov duab puas yog Suav mus muab pav tes pav taw txhom liab qab mas twb tsis yog thiab, txawm tej niag tes nyiaj thiab. Mas kuv xav hais tias qhov tseeb tiag cov thaub kej Suav no raug peb cov ntxhais Nplog thiab cov Hmoob Nplog saib tsis taus ntag, rhuav tshem cov thaub kej Suav cov meej mom ntag. Qhov no ces thiaj tseem li tej laus niaj txiv piv txoj lus hais tias muab lauj kaub poj ntsuam mus pauv yias thawj tsheb na. Ces lawv cov ntxhais no lawv muab lauj kaub poj ntsuam mus pauv yias thawj tsheb ntag tsoom phooj ywg. Muab hais tiag yeej tim peb cov Hmoob, tsis yog tim neeg sab nraud. Yog peb haiv Hmoob, peb yog haiv neeg txim txiaj, yog haiv neeg paub tab, peb yog haiv neeg tsis ntshaw noj ntshaw haus, peb yog haiv neeg tsis hu dab tsis vum loj vum khawb, tsis yog haiv neeg lwj haiv neeg liam, tsis muaj leej twg ua tau cas rau. Lub ntiaj teb no nom tswv tsis hais lub teb chaws twg li muaj ib txoj cai coj los tuav kev ruaj ntseg, tsis hais haiv neeg loj haiv neeg me los yog xum xaj xum phauj haiv neeg tsawg nyob rau teb chaws twg li muaj kev ywj pheej sib luag zos, tsis pub khib twg twg tog. Tiam sis peb Hmoob mas txawm nyob lub teb chaws twg, nyob lub nram av twg los peb cov Hmoob yeej yog cov neeg qias neeg, huab noj huab haus, ntshe noj ntshe haus, muab tus kheej mus noj mus haus tag ces tom qab txawm rov qab dag tias niam tim tus ub thiab niam tim tus no. Cov nyob Meskas teb los txog thaum kawg yuav liam tias tim Meskas tsis hlub, cov nyob Nplog teb los yeej hais tias, muab tias yog tim Nplog niam ho tsis hlub. Nyob Suav teb tim Suav tsis hlub, tiam sis qhov tseem ceeb tiag yog tim yus tus kheej, yus rag roj rag ntshav, yus cev nqaij daim tawv, yus xiab yus xaim, yus noob yus nias, yus caj yus ces ntawm lub npe Hmoob yeej tseem qias neeg. Hmoob yeej tsis tsim teb kho chaw, yeej tsis tsim kho Hmoob lub neej ne, Hmoob ces huam rau Hmoob lub qhov ncauj thiab huam rau Hmoob lub pim thiab Hmoob rab qau xwb. Tos kuv hais li no, niaj hnub no Hmoob tej plaub tej ntug, ces yog plaub ntug txeeb noj txeeb haus, plaub ntug sib daj sib deev, tej plaub ntug lwj plaub ntug liam xwb, yeej tsis yog hais tias Hmoob yuav mus tsim teb kho chaw, yuav mus kas moos kas mws, yuav mus tsim hoo cav hoo nga, yuav mus tsim tub txawg tub ntse, mus tsim tsheb tsim nkoj dav hlau, tsis muaj. Peb Hmoob txoj cai thiab peb Hmoob tus kheej, tsis hais nyob teb chaws twg, ho lub npe Hmoob ces tus xeeb ceem lub siab ntsws teev roj teev ntshav yeej xu tsis deb na. Mas kuv thiaj muab tham li no, hais txog kev puas tsuaj puas ntsoog, kuv xav hais tias luag lwm haiv neeg luag yeej pom txog peb ib haiv neeg me me tsawg tsawg, luag yeej tsis tau luag tsim txom, yeej muaj txoj cai rau lub ntuj hauv ntiaj teb no sawv daws tuav, luag yeej tsis muaj kev yuav quab yuam tau. Tiam sis vim yog peb txaus peb siab, peb txoj kev ntshaw noj ntshaw haus, txoj kev pluag, txoj kev hum loj hum khawb, txoj kev hu dab, yuav mus kaus luag thooj ces peb yuav dag ub dag no mus kaus xwb. Tam sim no nej sim xav hais tias yog ib tug Suav ces npam qhav ntes kiag tus ntxhais Nplog ntxhais Hmoob quaj qw ne, cov nab thib Nplog no luag niam tsis ntes tau no, lawv koj mus ceeb kas ces lawv kuj ntes. Tiam sis koj twb muab luag nyiaj kaus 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 puv hnab, niam txiv twb tso tus ntxhais mus kaus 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 lawv cov nyiaj los yug tag ib tse na, muab ib tug coj mus muag coj ib tse noj, Suav mam coj mus. Koj xav tias Suav cov nyiaj no coj tus puv txhab na, koj tus ntxhais ib nyuag paum lub ob nti xwb, Suav coj mus ib nyuag hmo leb qab no xwb ces hais tias Suav niam rhuav tshem yus thiab Suav niam ho yuav tsim txom rau neeg Nplog. Kuv xav tias tej no yog Suav paub luag Hmoob, Suav tseem nrog peb Hmoob yuav ib txoj cai thiab. Mas kuv no raws li kuv txoj kev xav na tsoom phooj ywg na. Mas rau qhov tias nej tham coob leej coob tus ib nrab kuj tias ua cas peb cov tub YouTube peb kuj tsis, kuv kuj tsis los tham thiab, kuv puas xav lawv xav tias kuv xav txawv. Kuv mas kuv ho yuav tuaj Suav tog thiab tuaj cov lwm haiv neeg sab nraud tog, vim rau qhov lawv neeg sab nraud lawv muaj txoj cai, lawv yoog txoj cai, lawv tsis hla txoj cai li peb Hmoob. Vim peb cov ntxhais no nej xav tias niaj hnub no lawv yeej hais tias lawv muaj 19 xyoo 20 xyoo kom dhau txoj cai, lawv hla txoj cai lawm ne. Lawv tias 13 14 xyoo 12 xyoo lawv tsis kam mus Suav niam yuam tau. Lawv tuaj yeem dag noj Suav thoob nyiaj, dag noj Suav tus qau na. Es lawv txawm dag loj tshaj, ces txog thaum kawg hais tias Suav niam tuaj rhuav tshem peb Hmoob saib tsis taus, peb Hmoob saib tsis taus. Cov ntxhais Nplog los nej saib seb, tam sim no tus Facebook rau hais tias xaum laus Nkees Yuas na, nws tus Face na, nej mus nkag saib, nws tso cov duab liab qab thoob plaws rau hauv, yog nws tus kheej txaus siab. Es tej no nom tswv yuav cas muaj lub sij hawm los ua nrog yus li yus tej plaub na. Nom tswv Nplog no luag hauj lwm ntau ntau, nom tswv Nplog luag lub teb lub chaw dav dav, luag zej tsoom coob coob, luag yuav mus tsim kho teb kho chaw, luag tsis khoom los nrog cov neeg liam liam li peb cov haiv neeg no es tu tej plaub me nyuam yaus no na. Tej no twb tsis luag ua nyuj niag vaj suav niag luam ib tog tuaj tej tsuj yus ne, yus yog pej xeem Nplog tiag tiam sis luag ua li ntawd lawv saib xyuas, yus hais tso yus tej me tub me nyuam, yus hais tso yus tej neeg coj muag noj muag haus, yus muab yus cev nqaij daim tawv los muag ntim rau yus lub qhov ncauj lub plab. Txog thaum kawg yus muab txim pov tias lawv Suav niag saib tsis taus, nws tuaj rhuav tshem zej tsoom Nplog, nws tuaj caij tsuj yus. Nws zoo li ntawd na, peb Hmoob tsis paub txog txoj cai na. Ces niaj hnub muab lub txim pov sab nraud thiab muab cov teeb meem cov sab nraud ev, hais tias yog tus ub tus no mas saib yus qaij, ces qhov tseem ceeb tiag teeb meem yog yus tsim yus nkaus xwb, teeb meem yog yus nrhiav yus xwb. Mas kuv xav li ntawd na, vim peb Hmoob no nkag tsis txog luag txoj cai, nkag tsis txog luag lub hlwb, pheej ib nrab muab hais coj los thuam cov neeg sab nraud li Suav tej ntawd ib nrab muab coj los hais thuam rau tej nom tej tswv. Nyob li tam sim no piv txwv ib qho li tiaj rhawv zeb na, es hais tias twb muab muag tas rau Suav lawm thiab los mas hnub no av Nplog yog Suav daim mas Nplog yuav tsis muaj. Nej muab xav txoj coob hais kiag li no lawm os, tiam sis nej twb tsis to taub tias luag ib tug tswv teb tswv chaw nom tswv Nplog kav dav luag yeej tsis ruam npaum li qhov nej xav. Luag tsuas yog tsis muaj peev coj mus tsim kho ces luag tsuas tso rau lawv tsim kho xwb. Lawv tsim kho muaj ntaub ntawv xeem xam cas npaum no lub xyoo nej tsim kho tau, nej kev nyiaj na, kev nyiaj npaum no xyoo dhau npaum no rov qab muab rau peb. Luag tsuas yog ua li no xwb na. Ces cov sab nraud zej tsoom txawm sis hais tias lawv muab muag kiag rau Suav thiab lauj, twb sib hais mas muab coj mus xyav. Tiam sis nej puas to taub hais tias luag yog nom yog tswv, luag tuav ib thaj av loj npaum no, luag ib tug tswv cuab lawm luag yuav tsis ruam txog qhov nej xav. Luag yuav tsis yuav muaj hlwb li, hlwb yuav tsawg li qhov nej xav. Luag daim av no, luag cov zej tsoom Nplog no pes lab lab leej nyob hauv lawm, luag txoj sia cog rau luag tsis ruam, tiam sis luag lub hlwb thauj laj kiv los yog mus tsim kho los luag pob peev tsis txaus, luag tso rau lub npaum li xav tau kho. Lawv kho lawv yuav tsum cia lawv ua tus saib xyuas mus npaum cas xyoo, dhau kas hnub lawm luag tso rov qab rau Nplog. Ces peb Hmoob twb tsis paub txog lub no ces peb Hmoob twb coj mus hais puas cav puas yam lawm. Nws zoo li ntawd na. Mas hnub no kuv Txooj Vam Yaj thiaj los thov peb lo lus qhia txhab txhais me ntsis rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws kom to taub li ntawd. Hais txog cov teeb meem ntawm peb cov ntxhais Hmoob los yog ntxhais Nplog nyob Nplog teb es tau mus tsim kev kub ntxhov no tias Suav tuaj caij tsuj los yog Suav saib tsis taus tsim kev kub ntxhov quab yuam, qhov no tsis yog. Kuv xav ces yog lawv quab yuam Suav ntag, lawv mus dag nrag haus, lawv mus tsim kev kub ntxhov rau Suav kom Suav puas koob puas npe ntag qhov tiag. Mas raws kuv xav li no na, kuj tsis paub nej lwm tus lauj, xyov nej xav nej li cas, ho raws kuv tus no kuv xav txawv txhua tus. Ntsib nej sawv daws li no xwb, nyob zoo.